Já, Kjarval fæddur 1885. Hann eða var einn 13 sískina, fæddist á Suðausturlandi og flutti nú fljótlega til fósturforeldra. Það var svona, hann var barn þegar að það kom í ljós að hann hafði mikinn áhuga á teikna þegar hann skrifaði bækurnar sínar, skriftabækurnar, það teiknaði svona báta á milli í línurnar, þannig að þar byrjaði svona kannski fyrstu tilneigingar hans til þess að verða listamaður. Kjarval var lifandi góðsögn meðan hann var á lífi og hann var álitinn svona hinni dæmigerði rómantíski listamannsbóhem sem allir litu upp til. Og það má segja að verkum hans sé skipt upp í þrennt. Það eru fyrsta lagi það landslagsmálverk, í öðru lagi teikningar og í þriðja lagi eru það táknræn málverk. Það líka hann hafði gríðarlega mikil áhrif á alla Íslendinga. Eiginlega allir hafa, hugsa ég, alist upp við einhvers konar Kjarvalsverk í kringu sig annarkvort á sínu heimili eða í sinni fjölskyldu, annarkvort frumverk eða þá afprentanir af verkum hans sem voru mjög þekktar hérna áður fyrr. Og hann kendi okkur svo lítið og kendi sinni kynslu að meta íslenska náttúru og allt þetta fagra og smáa í náttúrun. Hann byrjaði að mála hann upp á nýtt, hann kom með algjörlega nýja sýn á náttúruna og það gaf Íslendingum mjög mikið og hefur í alveg til þessa dags og mun örugglega hafa áhrifum ókomna tíð, þessi áhrif sem hann hafði. Það var í kringum 1966 sem að Kjarval sjálfur tekur fyrstu skóflustunguna að Kjarvalstöðum sem við erum í núna. Þetta var virkilega gleðileg stund því að í fyrsta skipti sögu Íslands var ákveðið að reisa myndlistarhús sem átti eingöngu að hýsa myndlist. Og það var búið ákveðið það að annar vængur þessa hús yrði alltaf með verkum Kjarvals. Og það tók nú tíman að tvenna að byggja þetta því húsi var ekki formlega vígt fyrir árið 1973, ári eftir að Kjarval andast sem er náttúrulega kannski sorglegt upp að vissu leiti því að hann hafi ekki getað upplifað þessa stóra stund í sínu lífi. En við hann áður en hann deyr að þá ánafnar hann Reykjavíkuborg stóru hluta verka sinna og við listasafn Reykjavíkur og Kjarvalsstaðir eigum þessi verk en þetta á í dag og hefum verið að bæta mikið í safneignina. Við eigum heil 5400 verk eftir hann og þar af eru þetta mikið af teikningum og skissum og það hann gat aldrei látið skriffæri eða nokkuð annað í friði, hann teiknaði allt sem fyrir var og það er svo skemmtilegt að við eigum mikið safna þessu líka. Hann teiknaði servíettur þar sem hann satt á veitingastöðum og allar kvittanir og nótur og allstað þar sem hann fann einhver rifrildi þar teiknaði hann og það er svo skemmtilegt að þetta stór hluta sem var veist. Við fengum þetta ásamt því frá honum og líka gaf hann okkur fullt af persónlegum munum sem er mjög mikils virði fyrir okkur eiga og við drögum fram svona hátíða stundum og sýnum gestum okkur gangandi og sýnum þar hans helstu lykilverk og þessi sýning mjög mikið notið fyrir skóla þeir fara að koma hérna í reglulega leiðsagnir og fá að vita allt Kjarval og upplifa verkinnar og fá að svona kynnast í hvernig listamaður hann var en við erum líka með annan sal stóran hérna Kjarvalstöðum og þar erum við með sýningar á tvívíðum verkum og skúltúrum svona vel þekktum listamönnum íslenskum og alþjóðlegum og þær sýningar eru svona meira tímabundnar. Og við erum auk þess með lítinn sal hérna sem við köllum fjölskyldusmiðina og þar sýnum við alltaf, erum við með svona smiði þar sem að maður búa eitthvað til og gera eitthvað og all fjölskylda getur safnað saman og þá er það bara svona yfirleitt alltaf í tengslum við aðra hvora sýningur, annarkvort Kjarvalssýningun eða þá hina sýningarnar sem eru tímabundnar. Þannig að það mjög vinsæll áfangastaður fyrir fjölskyldurnar, auk þess að kaffeterjan guðdómleg og með þetta útsýni yfir alla menna fallega Klambratún. Og ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir alla þeir sem ekki þekkja til og ég held að sem ég fáur Íslendingar sem þekkja ekki Kjarval, en ef þeir þekkja hann ekki þá er alveg nauðsynlegt að koma hérna og kynnast listina þessa eigin raun.